Karin, mis siin toimub nüüd? Juhtus nii, et tulime garaaži müügile ja üks koorakene siin tahab kodu, et omanikud teda enam ei taha, et selle naise poeg võttis omale koera ja ütles, et ei taha enam ja kuna naisel ei ole ka teda kuhugi panna, siis kui keegi seda koorakest nüüd ei võta, siis ta lastakse maha. Ja kuna meil hakkas nii kahju, siis me ütlesime, et me võtame koera ja püüame talle siis kodu leida. Nii et see on Beethoven ja sellest saab meie koerake.